Alors aujourd'hui, pour le premier achat pour notre chaîne Maya, donc c'est My Facebook, hein. Ça prend pas comme paye, donc on a pris l'offre pour Noël. Bon. On va voir ce que c'est. Les gars, là, attends, allez. Alors, ça doit être football. On va regarder ton. Faire comme ça. Regarde dedans, ça c'est pour Maya. Vas-y, on peut. C'est un joli petit Père Noël, et il est sympa. Donc on peut le rendre de l'avant. Bon, elle est pas trop fan de jouer comme ça. Ensuite, un plaid. Un joli petit plaid. Oui, elle est petite. Hein? Oui, attends, c'est une couverture. Oh, oui, ça va bien pleurer. Voilà, petit plaid. Voilà. Ouais, il est pas mal. Ça fait des chats qui vont sur dessus. C'est bon, on va mettre ça. Oui, là. Ah, je suis en ligne. Ouais, elle est bien pleine les menottes là. Ouais. Ça, c'est pas mal. Et c'est vraiment pas mal. Hein. Avec un peu, on va dire, le chausson, c'est bon. On va faire goûter. Bon, s'il te plaît. Attends. Oui, attends. Alors, un petit peu. Elle vient avec la peine. Ah, mais attends, c'est bon, attends. D'accord. Oui, alors, qu'est-ce que c'est ça? Des livres de Noël, souhaitez-vous un joyeux Noël